Koh taloe pusat. Meunyoe hana geukoh taloe pusat, sampoe nyoe hak ka jeuet keu taloe keuieng. Paih gét akai mak geutem koh taloe pusat, ya Allah. Taduek lam kandongan mak 9 buleuen, talahé keunoe donya, geutimang, geucom, geujaga, geurawat, geupeutak teh, geuseuleueng bu, geuseumanoe. Oh ya Allah, tapi watée ka rayeuk balasan durhaka, ya Allah. Maka jih nyang na na mak ka jeuet woe jak lakée meu'ah. Syurga titipan Allah di rumoh. Ureuëng meunyoe mantong mak mantong ayah sangat beruntung karena mantong dapat neuwajah, neupandang wajah-wajah beliau, neupandang wajah mak, neupandang wajah ayah, neukalon ureuëng syiek tiep uroe tiep malam. Malah watée meuninggai mak, na suara di langit, na suara di langit uroe meuninggai mak. Peue suara? Dulu kau mudah kau mendapatkan rezeki, sekarang ibumu sudah meninggal.